Anpo lasi labangke itum kapangton hedi kepajut kenangsot. Athema lason lote itum Karbi akhei ke chingthurdun-elo. Athema ilitum Karbi Anglong aso, we tribal people, itum ke la-an kechingthurdun avelang lasi. Ilitum abang la education awareness, education ansose chihung lote, kecharli chihung lote, ilitum abang lahai abang jumpo. Child marriage ta ho ason ason hedi, drugs kecho lahai, araki ahormu kecho lahai jumpo lasi education awareness labangke main lo, labangke discuss kenangsot lo, anke laso pen akam keklem abang ta kenangsot lo, discuss chot kalilo, akam abang klemvek nangpo, humri dam nangpo, arong arong dam pen, arong arong lason, jeneba urban area along abangke jo non ilitum kedam ke-onglo tame rural area, arlo asapso mat ok, atok hoi along abangke ilitum kedam hedi, halatum sitame, haladak ke kechirok tok avelang mati di, lasi itum si humri dam nangpo, Karbi Student Association atum si, athema ilitum ke lake promoting education for the Karbi people di, lasi itum ke haladak ke kedam nangsot, kepachirok tok ame ke kepado dam nangsot, lasi neli abangke laso aphuthak si ningje pon-ik chotlo, lasi la-an pensi neli lamthe abang ton pon-ik koklo. Kardom. লিপ্ত নহওঁ। ড্ৰাগছ আৰু ড্ৰাগছ সেৱনৰ কুপ্ৰভাৱৰ বিষয়েও আমি আমাৰ বন্ধু-বান্ধৱী আৰু পৰিয়ালক সজাগ কৰিম। আমি আমাৰ অঞ্চলৰ কোনো ধৰণৰ ড্ৰাগছ সেৱনৰ বিৰুদ্ধে যুঁজিবলৈ প্ৰতিশ্ৰুতি দিছো আৰু এখন সুস্থ আৰু ড্ৰাগছমুক্ত অসম গঢ়ি তোলাৰ বাবে সম্পূৰ্ণ